ТӀом боьдучу шерашкахь Ичкерина гӀо ца дарна Европан политикаш бехке бина Кадыров Рамзана. Иштта жоп делла цо, Нохчийчоьнна маршо йогӀу аьлла, Польшин премьер-министро Моравецкий Матеуша динчу дӀахьедарна. У меня вопрос, Дон, где вы были, когда мы воевали за Ичкерию, Дон, когда мы, Дон, отстаивали интерес независимости? Почему, Дон, европейские государства, Дон, в том числе и Украина, Дон, не поддержала нас, Дон? И сегодня вдруг вы решили, Дон, поддержать, Дон, несуществующее государство, Дон. Таханлера Ичкери агӀончаш ямартхой бу аьлла Кадыровс, ша а вара воккха ичкерихо аьлла дӀа а хьедеш. Амма бахарехь, шайн пачхьалкх кхолла Нохчийчоьнан маршонехьа болчарна новкъарло йинарг Европа ю. Стенна бехке ю Европа, билгал ца даьккхина цо. Кадыровн и дешнаш бӀостане ду Оьрсийчоьнан Ӏедалхойн дӀахьедаршца. Цара бахарехь, Нохчийчоь дӀакъаста лууш хилларг малхбузе ю. Масала, 2018-чу шарахь президент Путин Владимир бух боцуш агӀо йора, Американ леррина сервисаша йозуш йоцчу Нохчийчоьнан агӀончаш гӀо дора Оьрсийчоьнан юкъара политикан хьал марса доккхуш аьлла. Кадыров не имеет никакого морального права заявлять что-либо относительно национально-освободительного движения чеченского народа, так как он в нём не принимал никакого участия. Он был охранником своего отца, муфтия, исполняющего обязанности муфтия на период войны. Реакция Кадырова на заявление Матеуша Моравецкого, премьер-министра Польши, о том, что чеченский народ заслуживает своей независимости, является лишь попыткой оправдать акт своего предательства. И также это боязнь перед последствиями, которые ждут его марионеточный режим, вследствие, если последует цепная реакция по признанию Чеченской Республики другими европейскими странами вслед за Верховной Радой Украины и вслед за заявлением Матеуша Моравецкого. Украина Ӏалашъеш тӀемаш беш ду нохчийн лаамхойн пхи дакъа. Официалан Соьлжа-ГӀалано батальонан декъашхой мостагӀий лору, тайп-тайпанчу даржхоша оцу декъан тӀемалошна чӀир кхайкхира. Дудаев Жовхаран, Шайх Мансурин батальонийн командирийн, Осмаев Адаман, ЧӀебарлой Муслиман коьртех Кадыровс ах миллион доллар ахча кхайкхина. Шайн воккха мостагӀа лору Нохчийчоьнан Ӏедалхоша Ичкерин арахьарчу Ӏедалан куьйгалхо Закаев Ахьмад. И вийначун маршо, токхе-дахар хуьлуьйтур ду ша, аьлла Кадыровс. ТӀом болабеллачул тӀаьхьа Киеве веара Закаев. Цигахь украинхойн политикашца цхьаьнакхетар а хилира цуьнан. БӀаьсте цига вахча дӀакхайкхира, Украинехь Ичкерин керла консул хӀоттийна аьлла. Оьрсийчоьно хан оккупацийна мохк лерира Нохчийчоь стохка гурахь Украинан парламенто. Иштта емалдира нохчийн къоман геноцид. Лайк хӀоттае кху видеона, яржае социал машанашкахь, тӀаккха дукхачу нахана гур ю иза. Язло Маршо радион агӀончашка Къилбаседа Кавказехь а, Нохчийчохь а хуьлу коьрта хаамаш бовзархьама.